Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Sukra Umanis, wuku Ukir, tanggal 26 September warsa 2025. Inggih, sané mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyané. Pamiarsa, ring sajeroning nambakin banjir ring Bali, normalisasi tukad miwah waduk muara ring Denpasar miwah Badung patut digelis kamargiang. Nanging pangupaya inucap patut kasarengin rasa eling kramané ngemit kabersihan palemahan saha tugas nelebang uger-uger indik tata ruang. Manut tokoh masyarakat Kuta sané sapisanan anggota DPRD Badung, Wayan Puspanegara, paiketan dané ngicén apresiasi majeng pemerintah, pamekas Kementerian Pekerjaan Umum nglintangin Balai Wilayah Sungai Bali Penida, sané sampun ngawit ngutsahayang normalisasi Waduk Muara Nusa Dua sané pinaka embahan yéh Tukad Badung. Parikrama inucap kaaptiang sida nees banjir ageng sané mamargi ring galahé lintang. Tios punika dané taler ngaptiang pangupaya sakadi inucap kamargiang ring Tukad Mati, sané nglintang ring wewidangan wisata Kuta, Seminyak tur Legian, pamargi inucap kabuatang antuk nambakin banjir ring sami gita, utawi Seminyak, Legian miwah Kuta. Kita apresiasi sih sama Kementerian Lingkungan Hidup yang melalui Kementerian PUPR sudah melakukan ekskavasi di beberapa titik ya, terutama di wilayah Denpasar, di Tukad Badung, hingga ke Muara Nusa Dua. Sementara beberapa sungai atau tukad masih prioritas diperlukan untuk dilakukan pengerukan sedimentasi, sehingga kami memohon kepada Kementerian DPUPR, kemudian juga kepada BWS Bali Penida untuk gercep dan segera melakukan ekskavasi sedimentasi, terutama di Tukad Mati yang mengalir dari Pura Demak atau di kawasan Mahendradatta menuju Uma Dwi, menuju Seminyak, Legian, dan Kuta yang kondisinya over volume. Kemarin ketika hujan lebat, airnya meluap itu karena Tukad Mati sudah tidak sanggup menampung tumpahan air hujan yang begitu dahsyat gitu ya. Sehingga yang mendesak yang perlu dilakukan di Kabupaten Badung adalah demi menjaga citra destinasi, melakukan pengerukan sedimentasi Tukad Mati sepanjang 5 kilometer dari Trasrek Seminyak menuju Legian, kemudian menuju Plaza, kemudian menuju Muara Patasari di Long Storage Patasari, Kabupaten Badung. Tios nglaksanayang normalisasi tukad, patut kasarengin rasa eling krama ring sajeroning ngemit kabersihan, saha nénten ngutang lu ngawag ka tukadé. Lianan punika, pemerintah patut tugas antuk ngamargiang uger-uger majeng sané mamurug tata ruang. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, linuh ageng tur sué karasayang kramané ring rahina Wraspati sawatara galah 5 sandé. Yadiastun pusatnyané magenah ring Banyuwangi, nanging sawatara wewidangan ring Bali taler ngrasayang gejeran linuh inucap. Anut sakadi laporan BMKG, linuh inucap madué kakuatan 5,7 magnitudo, magenah ring 46 kilometer timur laut Banyuwangi, Jawa Timur, antuk dalem 12 kilometer. Yadiastun doh, nanging gejeran linuh karasayang kantos Pulo Bali antuk galah sané sué, linuh inucap nénten wantah karasayang ring Denpasar. Selain saking média sosial, krama ring wewidangan tiosan taler ngrasayang gejeran linuh sané ageng punika. Bali Post nguningayang. Inggih, indik ngemit pariwisata budaya Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Program kehamilan yang direncanakan memberikan dampak baik bagi kesehatan ibu dan bayi. Peluang menciptakan keluarga berkualitas pun akan semakin besar. Bagi pasangan yang sudah menikah, mari kenali berbagai alat dan obat kontrasepsi. Ada banyak pilihan yang tepat, aman, dan nyaman untuk Anda. Untuk menunda kehamilan, untuk menjarangkan kehamilan, dan agar tidak hamil lagi, This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan Bombayu kan weras Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Bali patut ngicén parilaksana tugas ring sajeroning pamargi pawangunan pariwisata sané madasar budaya, nénten ja pariwisata beton. Désa adat sareng pemerintah kaaptiang rajeg maprakanti mangda ring sajeroning investasi miwah pawangunannyané sida mamargi anutin uger-uger saha nénten ngreredang ceciren khas Bali pinaka destinasi wisata budaya dunia. Nglimbaknyané kasus pawangunan ring pawewidangan Tahura, dados uratian pinih ageng indik mabuatnyané parilaksana sané tugas ring sajeroning regulasi sané mamargi. Désa adat nureksain, yéning uger-uger kamargiang becik, majanten pamurugan inucap nénten sida kapanggih. Katugesan pemerintah, inggian legislatif wiadin eksekutif, katureksain dados selah utama antuk ngemit kaseimbangan pantaraning kepentingan ekonomi sareng pelestari budaya, turmaning pelemahan. Pinaka basis utama pariwisata Bali, désa adat patut tugas ring sajeroning medalang putusan investasi, patut nglintangin paruman krama désa. Pawangunan wantah sida kamargiang, yéning sampun polih putusan kolektif tur nénten mamurug uger-uger, pamekas indik pelemahan. Nglintangin pamargi inucap, kramané kaaptiang nénten dangan kagoda semaya investor sané sida mocolang alam miwah budaya Bali. Yang pemangku kebijakan di Bali itu kan pemimpin ya, ada legislatif, ada eksekutif. Kami sedang menunggu juga di bawah ini, ada pernyataan-pernyataan yang kaget, tiba-tiba dewan itu bangunan sudah berada di, kayak di Tahura itu, itu sebenarnya tidak harus terjadi itu. Jadi kalau sekarang tegakkanlah aturan, dan apalagi Pak Gubernur sudah jelas, siapapun backingnya, kami sangat dukung itu. Siapapun backingnya kami akan babat. Itu harus dibuktikan dalam wujud nyata sehingga desa adat itu benar-benar dia nyaman ke depan, sehingga investor, kemudian masyarakat tidak tergiur dengan janji-janji manis investor yang apalagi melanggar AMDAL dan undang-undang yang lainnya tentang lingkungan. Nah, itu kembali lagi kebijakan pemimpin, terutama basisnya kan di desa adat. Di desa adat itu jelas bahwa pariwisata Bali itu adalah pariwisata budaya, bukan pariwisata beton, bukan pariwisata yang lainnya. Oleh karena itu, keseriusan pemimpin lah sekarang. Kalau memang babat, babat habis, tidak pandang bulu. Kami sangat mendukung di desa adat hal seperti itu. Kebetulan di desa tiang tidak ada investor juga, dan tidak ada tempat-tempat strategis di sini. Tetapi desa-desa adat yang mempunyai tempat strategis, itulah kembali harus putusan paruman banyak. Napi pun yang dibuat asal paruman menyetujui dan tidak melanggar undang-undang, larisan ya. Ngemit Bali saking panglimbak pariwisata beton, artosnyané ngemit pawangunan mangdané setata madasar budaya, dresta miwah budaya lokal, kasumakenan pamucuk miwah sokongan desa adat ring Bali, katureksain sida ngemit citra dados pulo berbudaya sané madué daya saing global. Yana, Bali TV. Indik rasa éling krama naur pajak. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Berarti, Bu, amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing idang wak kenjal, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngama, waktunya ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemén jalan pijetannya né lo. Ini sih ya pijetan awaké jalan beli. Lengisé ané jalan. Wah, sing lengis ninian ané ngorék tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengget beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, mana lagi, Je? Yang ke sana kona sana ke, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bersehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Bé, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké berseger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, ring sajeroning nincapang pendapatan pajak daerah, pemutihan pajak kendaraan bermotor ring Bali mawali kamargiang. Sakadi pamargin ring Kabupaten tiosan, gatra puniki majanten dados gatra becik majeng krama Buleleng sane madue kendaraan bermotor. Program puniki mamargi kalih bulan, ngawit 22 September kantos 22 November, sane taler dados selah pamargi majeng krama sane durung naur pajak kendaraan bermotor. Kanit Reginen Satlantas Polres Buleleng, Ipda Komang Agus Harmawan maosang, rasa eling krama Buleleng katureksain ageng antuk naur pajak, majanten nglintangin pemutihan pajak kendaraan bermotor, sida nincapang malih gegiras antuk nglaksanayang kewajiban antuk naur pajak, pamekasnyane kendaraan bermotor. Diharapkan untuk masyarakat, dengan adanya kebijakan ini, nambah semangatnya untuk melaksanakan kewajiban membayar pajak tepat waktu. Jadi, yang sudah lewat masa pajak, silakan datang ke kantor tersebut langsung untuk melaksanakan kewajibannya. Selanturnyané, I Madé Rai Arta maosang, program Inucap kasanggra becik olih kramané, tiosna tetegenan ekonomi krama, pamutihan taler becik majeng krama sané nuénang kendaraan sané kantun ngutang, anggén galah naur pajak nénten keni denda. Untuk wajib pajak yang menunggak tiap tahun kurang lebih 10%. Di Buleleng ini masyarakatnya sangat tertib untuk membayar pajak. Dan ke depannya mudah-mudahan lebih baik. Dané ngawewehin, program Inucap sida nincapang rasa éling krama antuk naur pajak. Sapisanan nincapang pendapatan daerah sektor pajak kendaraan. Yasri Yuli, Bali TV. Indik nglestariang segara miwah budaya maritim, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, rasa éling ring sajeroning nglestariang segara miwah budaya maritim Bali patut kalimbakang majeng yowanané, mangda sektor maritim sida munggah dados pahan sané kaandelang ring sajeroning nincapang pendapatan. Indiké inucap kawedarang Danlanal Denpasar, Kolonel Laut P. Cokorda G. P. Pemayun. Danlanal Denpasar Kolonel Laut Cokorda G. P. Pemayun maosang, rasa éling antuk nglestariang segara, sapisanan ngemit budaya maritim Bali kabuatan pisan antuk kamargiang, napi malih kalimbakang majeng yowanané, nglintangin pangupaya ngemit budaya maritim Bali inucap, sida nincapang promosi potensi maritim Bali sané durung mamargi becik. Pamargi inucap taler nyokong, mangda sektor maritim sida munggah, dados pahan sané kaandelang antuk nincapang pendapatan daerah. Terutama adik-adik anak SMP, SMA untuk mencintai laut. Di laut tersimpan harapan yang sangat besar, sehingga adik-adik ini mencintai laut, menjaga laut, dan melestarikan laut. Khusus untuk maritim ini adalah salah satu dari Sad Kerthi yaitu Segara Kerthi. Oleh karena itu, tadi Pak Danramil juga sudah menyampaikan, di laut tersimpan harapan, di lain harapan, di laut juga tersimpan kehidupan, tersimpan kesucian, tersimpan sumber daya yang luar biasa. Tios dados pahan promosi wisata saha budaya, saha becik antuk ngrumaketang prakanti pantaraning instansi maritim, komunitas lokal, miwah yowanane mangda sayan nresnain segara miwah ngemit tetamian bari Bali. Raiswantara, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.